Tipra Mothani ini bikumi silo dole phai bai de ini bikumi silo dole phai bai de ubagra long de o takutong phai bai de o bukutong phai bai de jini borong na phiok de jini borong na phiok de Nó có thằng ấy được Romjak. Nó có thằng này Thana phải đi Champohour này cơ. Nó có SB Champohour. Thana phải 잡을 때 그러면 뭐 사지 뭐 같은 사람이 뭐 phải cả. 아니 그럼 나 거기 옆에 자랑 니까. 그 국화 부리지 좀 자랑 돼. 한번 갈 만한 거야. tama ani burka di rom sima. Burna wati mo musa kata wati ja. Dos ano jong condemn khai jong protest khayo te baro chini Tipra sar no chini je khorok tam no rommani no drama khainai yogi mari nai amnan jong ti chini khorok ti chawo oja chini Tipra motha bai BJP ni kono conflict kore chini Tipra sar ni dabi no jong khai tomani jong kyam ni target khaya chini manthai jong sanai dong kintu jino chini baro no je target khai je baro case khaimani amno jong selengo je BJP ni जनजाति मोर्चा रंkai bolo politics khainani bangi सब समय headache am pahar am chaya harna magi par सब target chung naya chung khin dofani kok sanani chin dofana muthana chung kok khora tisai tongo chin Tipra motha tisai tongo chin jotoli ta tisai tongo dili malai tongo abono borok target khayai jono borok no case khayai hoirani khainani Sir, busin dorte mamla rong khaine khana. tabusin dorte to borok false bong thani khomota tongo hinai khomota na proyog khayai chini borok no 10 ta 11 ta article khiklai khai non available sector rijak ani bangai chung condemn khai borok na bora file ga chini je Tipra motha kono involvement kore parane am chaibe tam kha parane borok tam kha chuam saimia Khabane ta hokte bukhuk song norok khanai man kara ani haite khorokta leader beching kok salai sir o jara wo chung nugui mano kabang ma buni haste rago thangni bagai khorang ti salai tongo hodlai tabo kabang ma hor musung lai obaina homsang rel lokhlale asam haste rago chobak lai tong Tipra sabai Tipra sano soba khlale ma tong sartam sano pula habai chini mia personal haino hai amono ang tini sanamo sungo sungai tini sung NGO khaipro ta chini bubagaran loge tongoi sung tini chini bubagan netrite bo te chini sar onmi sung bisitoi sung tini Tipra sa do phani aba Tipra san bangino sung tini Tipra mota sung samung khlai tongo sung first segment hote tabu jora sung Tipra mota aba Tipra san bangino sung samung khlai tongo kintu ba sung tini nugo chini Tipra san bisingono baksa rangni lubo baksa pusin lubo tini Tipra sono bulai tolai khalai Hwnui tini politically babe klangoi Tipra masana dosi tongo abona ang sanamo tongo tini kisudin age je BJP rone je mon ki bat je program one ar program jong saimon jotno sabe jason bari constituency ni basingo purbo tokse bisingo ongi tongo angmani bisingo jong saimon a jaga por tamkha tini rang puisani lubo borok bai borok Rilaikha eba hoyto ba sabeng ka jungabo sia kintu Tipra mosana borok dus berka जों साइमनो borok tini a je bujana nong social bisinti nukhna je bujana no sunka no media rong sunka nor no sabo tamo khaini kintu borok so sung borok chinglia habeno Tipra mothana jusibo nung bujak tong borok no sini hanga gai nung bhagi Tipra mothani chung nor tini Tipra mothana jusiman amno sini correction hoyto a je sanai je ba bunai kha bong talka ki sija to Tipra motha hne nung borok sini hanga bhagi Tipra motha hne nara Tipra mothani kuno flag tongo na tamotong chini abro chini correction gai bhagi kari tini Tipra mothana tini dusi tonga abnang sanam chmango
Ngui, norobong ni background nanya deh. Tini baksa ba, biara thangai sidi, phale kanai, jail cai fajak, eba alongo tong fajak 3-4 bosor hairok. Ya baksa ba tong tini, mondol president ungui tong, kintu bong background nanya, bong joto nagi CPM ni vice chairman ungui, tini pusport, ebong rangni lubo, tini borok mondol president ungui, Tipra tini khore ni phurung tong. Ga abuna ang sana mo cuma kai tini, sung sai mana joto, je Romjak khortam, Romjak cin Tipra Mothani sung sawo. Kintu ba bong ni aro kuno yak gerei eba borok kubu gerei ga ngabono sanamo jungo khoroksan khakai tamo tini pochim tokse ni chairman gai chairman tu tei tini boro baki borok chop kalang kha ebong jeng saimono bini kuno aro yak gerei tei bo niji chairman khadite bini bihik busa tongo eba bini family tongo bo tuition pori oi tini pori oi lo tini bini family bo salak tongo ga haiporo tini jeng saimono bono me arrest khaga tini police jok Sir no thang de Romjak Nogaya, bono sini police ong bising phun kaya aja, saya kisah sini Thana phari, sini PSO phari nung kisah koktung, ini payment lo sini bono, oba ke romoi sini police jok romoi kelang lo sini non believable kaya sini 3 din ni di mana kelang jak, gak apa sih attack ya tunggu, sini pochim tok sini kasih member, sini Sochendra eba bono mokolong kaya junjodon sini, bobo sini jadi je kota nang adino bo sapung ali bunya ali kamla kai phui tunggu abun lo miya ke gai tabo syukurbar ga chini Champohour bazar dino bo sap khalu bini family tonga bagai bokerin bagai chini saruk phai abake income khai o jara no bini bini bazar bini dukan thagai tini bono arrest khakya ga abro ang khana jungo oba hai keri borong borong bo tini oba ke horini khakya Tipra no horini kamani abun ang khana jungo oba kintu belai khachaya ta ga khana jungo ga abno sungna de chin Tipra mo sarok suntam horman script untu illegal migrant to sung tini chin Tipra son bagai Tipra saya kon bagai sung salai tu khalai tu kita borok ke tini tamo nini rang pucha lup pus ni lup eba bo ponseto bo bisiwo wak da phai tok da phai pun da phai o skim dok borok selai phai bising lai tu ga chini na har mong aba ya sung tini bobangaran bising tei sung bagai chin Tipra sana mutangman sini man da chuda bagyaman obase chini jasta ni ang sana mo